Thungrungni haparo kahamke wan chumungno tei tongkhe bodolbo kerak engnai lukorokni puitubo manai. Phia Sudibrai Barmanti Jitendra Chaudhary omono ulta samungno khlai tongo tabok borokni logi turuk khlaiui kulugai tongo borokni bodolbo Bidhan Sabhani Speaker ni chongmari bo Tipra Motha Bodoni chubachu nahari Gopal Rai no Speaker sanamna bagui imang nugui phaijak Bamgres bodolni ojamarok Kaichi buri achuk thai tei Tipra Motha bodolno logi tei keplai engna bagui khawa wansugui tongmani borok Kaitham chinui booth manui keplai engkhai BJP ni Bishwabandhu Sen Pharsalo booth engui tongma jorao walkout khlaike Tipra Motha bodol Kaichi buri booth manui chenma yagulo tuyo kulukha Bamgres bodol engkhari saklaijangma yagulo tabuk bodolni borokrok wansugui mankha Congress tei CPIM bodol thinang hasteo komorui tongka hwnui Montri Bokrok Modini phunukjak kaham lama himui hastini lukorokni joto hamkrani samung khlai tongo baithangni hapangbo Bureau Report Kokkhorang।